Shem hun le meidil chung changa zo na le chan na zo na pakhat na shem hun le meidil hi atak taka omani em chan na ni te reng mai bible thu cha poimo ber ani hialang chatuan shem huna kan tlak lo nan pathianin afapa iswa krista khovela aron tira kan thi aya thi in kan tur aya tura chumi ring tu te chuan shem huna ta chhuakin vanram an changang oi du lo tu ten shem hun chu an chang don ani zona pahni na shem huna hian ni tin mi engzat vel nge lu thin chan na khovel puma ni tin mi noi khat le singa aya taman thizia ti mithiam ten an soya atam ber chu ring lo mi an ni heng zinga hian ring tu vanram kai tur hi mi sing ni atanga sing thum tal chu kan hau ngamangem chuti ni se mi nuai chuang zet ni tin chatuan shem hun lama an liam dul dul thin ti na ni chu zona pathum na shem huna lut te hi tu te nge lo ngai sa thin chung ngai sa tu te chu sheman ni ve lo em ni mi hau sapa iswa soi khan shem huna ngai sakin a omti asaya shem huna ngai sakin a omti asaya khovel ram sang sanga tanga shem hun han thlenga lo kir le te in lar na manga isuan alo fan pui te report sha tur tam chung ngai sa tu te churam hoi ho an ni setana hi swal rong bol turin hun pek alani miawa shem huna po atir ko ho ten na men lovin mi an soi sareng maya iswa mulai ngei pui mi an soi sangam ani kha nakena antan hun tiam thlen huna soi sak ngai sak an la tok ve don ti po anin shekar hlom mathaya bungria chang somni pakwa thupuan bung somni chang soma zona palina setana thuruk ril anti hi nge ni chana setana thuruk ril ber anti thin chu isu aring lo te tan chatuan shem hun meidil a omti hi ani shem hun a omlo inbum na le inti thaina mai ani sa khothil a chil le mi mol terin tok le kani ti a setana bum na hian khovel mithiam le mi changkang terin a hlo ber mai zunia christian te zinga po hmangai tu pathianin shem huna tu ma an tor tirem lawang ti a bible thu cha ani lo zonga la koya zirtirna diklo kalpui tu pol sang sang an om shem huna om ti ring tu te po in an soi war lo subject lar lo ani awangin thusil tu tam ber hian he setana thuruk ril hi pulpit tlang atangin an puang to manglo setana thuan oi wang emni le zo na panga na shem huna tlaten eng ang shem na tenge antor channa soisen ni lo ma se atlang puitlem te chau tar langila mei puisalu tuka antlalu ta mei pui chuan boruak sang tak taka te avor chholo plopa antla thlale a avor chhole a cholreng nei lovin mei puya soi sakinan om an taksa te chu mei salu tuk chuan akang sor tluka ru chau nu che in a farfil thuawa taksa bokin a hno khatle a an thinrim lutuk chuan an ban te an thrai bung muka an pai daya angai bokin alo invuale a achangin an lu te chu an thrai bunga ma se angai bokin alo invuale a USA a pastor pakhat reverend dr biram h glaze in larna mu thu aziaka iswa soi mi hau sapa shem huna tlata khana soidanin kumsang ni chung shem huna a om to a tuisik farkhat po ala in lo englai po in tui hal huam rangina oma athok zongin akachunga me alsem e malu thina chu chuan a pum chung chu mei puin akang hum thin ti asoi muthil thei ani lo zia chu athi atanga kumsang mi chungin voite khat ma chin khat po ala ching ei lova amit po akhap theilo reng ti asoi voi khat po ama hring tupa nen shem huna anin tok thuta enga tinge kadam lain pathian thu min lo hril lo enga tinge chandam na thu te kha ilo ngai tha em he shem huna tur ngot hian mo milo shin ti in apa in thiam lo le in chelu tukle engma soitu shalo chu aneka apet shep mayani shem huna chuan in hmangai na a omlo anin hohlom em vek ringot thinrim na mun beidon na khovel laina tu ma omlo na tanpui tu tur tu ma omlo na nalutuk salutuk tui halutuk tlan chhuana omlova chatuana om kum khuana mun ani shem hun me atla te ta na torhlel om ber mai tur chu
heng mei pui te hi ni khoselova tuar tur ni lovin har fim ka karil ro fim chunga tuar tur ani tlat mai hi ani tu ma na ti lo an om lova in chhir lo reng an om bok hek lo leya an nun hlui don kirin an swal te sim ringot ma se asot to si lo engtin ma dama shem hun chwa san ngai na om si lo an damla ya I swaring du lova khovel partlan an lo thlang jok kha pui tilu tukin anin chir vong vongin beidong em in cholreng nei lovin an tuar reng ringot mai don ani a pathian hne na zangai na dil eng angma se an tan khongai na hun aliam to si in chirin ban a chen minute ni khatlek dam le a pian thara I swa chan dam na chan an du ngoi ngoi vek ma se an hun thanei lain an lo hnol to a tuna chuan I swa na hnol ve thung to si chu tianga ril na ngoi ngoi in chira mani in ho em thin rim bok an tuan asalu tuk chuan ha chang an thial rop rop reng mai ani trale ha thial na hmuna chuan chatuan in an om kum khwa ringot mai don si a u nau du tak nang he khongai na huna hian nungdama ila oma he thu hi chiar ani vai chuan I chatuan hun tur ngai tu nga lang che lali swale a chandam na ila chang lo ani vai chuan tuna la la hian chandam tu hne na inun pe ngal to pro engchen nge hun tha I nei do ni hri si lo I hun to pani mai thei sin nakina ti su chu setana bumna ani tuna nge hian chandam na huanga lu turin man moro lalpan la nga krengche van duai na awanga I thi a shem huna itlak to chuan mangai tu I swa po in a chan chuak to don lo che a som lai che a I hnara wangin an nar let ve to don che ani I chan tur chu an chedong te u kum kho mei diabol le atir ko te tan an bua saya chuan mi kalbo san ro u matha ya bung som ni panga chang somli pakhata ti bak be sei tur a to lo o u nau du tak he khongai na hun tlem te ila nei hi itan hian a hlul tukani bo pelul su zona parukna shremmun meidil laka engtin nge kanin chan him theyang channa I swaring lova a chandam na changlo tu zong zong shremhuna an tla zelani chungzinga chuang Christian ni lo le sa khodang betu te chawan ni lo Christian te zinga po I swa Christa chandam na changlo Isua Krista chandam na changlo piang thar lo te chu hrimhuna an tla zel mang an thlak tak chu ko shana rong bol tu te pastor le upa puithiam zirtir tu thushil tu mitha le rin om tak anga kan mu enge moza thi Isua chandam na la changlo an lo ni theireng mai tuna hian thara va piang thar lo ko shana din hun poimo chel tu zinga anin phum ro fer fur si a chandam na camping le campaign te hi an tuipui lova arok tak chuan an do dal deuh zawk thina an mani po tharau bo an ni awangin tharau bo dang te vei theidin hmuna an lo ding lo reng engtin nge ko shan te hian kan ti don kan in tha en mai mayanga atopa din hun chiang lo deuin thamuang lovin boral na konga kan in tir liam zel mai don emni van ramakal tur anga kan thaliam tam tak hian shem hunan panjok ti hi kan ria em ringlo te chu soilo ko shana hian chandam na changlo le thara wala piang non ve lo te hi kan in dap chua tlom le za po soilo wa be pui thla khi awangai tak zet em mi huat lo wang hian piang thar lo te hi kan sil ngam lova chu wang chuan chandam tu Isua nei lova mual liam an tam lu tuk to reng si a kan sil lo chuan shem huna tanga an chia min lo tu tur ani don mangai na awangin min huat po hlau lovin an poisoi hlau lovin kan lalpa thu min changin chandam na huang chunga in hruai lu tumin ring tu mi mal tin te ko shan te hian tani la thar le ang u hele khabu po hi chu tianga ta na man ruani turin lalpa hne na hlan ani to e zona pasari na shem huna tanga mi hausapa dai fathu cha chu enge ni channa mi hausapa khan athi nu shem huna atlak nu chuan apiang tharna satamaya a u nau tharau bo ve tho te kha ave ema abraham hne na lazara kha khovela zutira chandam tu Isua oi tura zushil turin angena ni kha mi hausapa khan kumsang ni shem huna a om nuwa thalai tele nu le pa te hne na thu aron cha ani thalai te u he shem hun she oma tang hian fuina thu ka cha du che u ani
setana thu o in sual lama lo in hmang lo sham ro u in sual na zong zong nen dal i so pan ula in sual khasim thoi ro u tuna in nom chen na te kha zong tuna in nom chen na te kha zong rei ro te atan mai ani in sual te sim ula lali so pan ro u he kan nom na hmuna hian tu ma local velul su u ka thu in oi lo chuan in local huna in chhir le si ange keipo ka sual ka sim du lo wanga he hmuna hi kani pathian le chatuana nun na kalo ngai tha a ka hun tha le hlu te chu khovel nom chen nan kalo mangrala ka suala wangin na tak tuarin ka thi ani ka dam velai chuan hetiang hrim mun chatuana hrom tor hi ka in ring bik lo asin he hmuna in thalai puite po in hrim hmuna local lo turin an fui du vek chewani setana chumi to thei dot pa le tual thatani a thlem na le a thu chu oi du su khovel moina le nom na manga a thlem chu po in hoisan ro u a fing ver vekin a dep de si a mi thlem thluk dan a thiam si a lali suwa nei lova in nun na aboral te chuan o tuna ka thu soi hi adik zia minute khat chungin in hrengal vat mayang a thumin cha kha avadik tak em in ti anga a sot to si lawang nu le pa hne na dai fatu cha nu le pa te u chatuan nun na nei tu lali suwa krista pom du lova ka nu le pa anga shem hunat tla ni lo sham turin ka cha che u kanu le pa anga shem hunatla ni lo sham turin ka cha che u infa te tan fin na le thiam na le hrisel na konga thahnem in ngai puye ma se apoi mo jok an tharau nun na tur mol kha in ngai tha pal ange infa ten lal isua chandam tu an pom theina turin mo in phurti hria ang che o no pang te chuni tin darkar tirin chia le thashia a lal isua chandam tu atana an pom thei thlangin zerte ro u lali suwa nei lo piang he hmuna hian in local ve don si a in fa ten an mo chiat ve ang chu a asot to chuang si lawang chu wangin lali suwa nei tu le chandam tu atana pom tu te chau he shem narap thla ka tang hian an fihlim thei don ani ti in he mi hausapa alatin minga daifa athucha a message from hell to you USA pastor pakhat Reverend Dr. Biram H. Grayson in larna amu atanga lak chu ani he dai fatu cha hi shem hun medil laka kanin chan him theinan ko shanten har chwa puinan I mangang o